Vouloir tourner un film. Vouloir sortir de la fixité d'une image. Vouloir qu'un animal quitte sa paralysie de proie et vous saute à la gorge. Faire fuir ce qui vient. Vouloir faire un film. Vouloir rejouer la même scène, encore et encore, dans le labyrinthe de la parole des morts. On tourne les talons et dans la course, les zones bleues s'agrandissent. Une tentative de fiction. Là où le temps dévore, où la ville plie lentement d'être envahie. Un western, amnésie. Dans la ville trop chaude, un film fantôme se tourne, qui s'appelle Jour de larmes. Dans la langue du film, on dit Day of Tears, c'est peut-être un western. J'ai toujours détesté les westerns. Même si je reconnais l'impression laissée par la tenue ferme du pistolet, l'œil clair plissé sous trop de soleil et autres accidents de parcours du cow-boy dans la plaine, descendant d'un bruit de cuivre, d'un cheval sale, loin de ces châteaux forts balayés par les vents, où dort un roi blessé, sous la lumière du Graal. Loin de ces terres domestiquées, je reconnais la mélancolie de l'homme blanc déplacé. Alors admettons que cela soit un rêve d'océan, que cela ait commencé par une maison aux fenêtres basses et aux enfants hurlant à travers les raclements du fer dans la cheminée, la pluie faisant descendre quelque chose en soi comme dans un puits. Un de ces rêves d'eau forte, un de ces rêves mouillés qu'il fallait assouvir. Et les traits s'accusèrent au fil des feux, les paysages sous les trains, les feuilles mortes dans les allées, jusqu'au jour où, novembre débordant, Ismaël dut partir, prendre la mer, pour ne pas se tuer. Quand le soir, les prairies des peuples éteints s'endorment dans le néant des cachalots blancs, moi, dans la ville trop chaude, j'assiste au rassemblement des êtres sans visage. Le film a déjà commencé. Il y a un saloon, mais pas de personnage pour l'instant, ou alors anonyme. Des veuves noires tendent au pas des portes. Dans un coin de la paille oubliée, une auge vide, les mouches tournent autour du cheval disparu et dont le souffle vit encore. L'homme au comptoir parle de nuit entière depuis son départ, mais la fille sur le bord de la route et qui s'appelle Molly et qui porte dans ses longs cheveux une fleur andalouse le contredit, disant qu'il est parti rien qu'un instant auparavant, montrant du doigt la dune, la poussière du loin, chemin au loin, exsangue, tandis qu'un enfant blond crie que non, que le cheval revient du tout début des âges, descendu de l'astre éteint, alors on ne sait plus. Voilà pourquoi le temps, dans le film invisible, sera un cercle fermé sur lui-même, une prison construite à l'envers, répétant les adieux, les gestes, les paroles, d'un couloir à l'autre, jusqu'à ce que quelque chose cesse ou déborde. Pour les gardiens des chiens, aux laisses coupées. Pour l'instant, rien ne diffère de rien. Cela semble une cérémonie désordonnée. À travers les planches clouées aux fenêtres, des objets se tiennent obscurément. On les devine lourds et épais, à la manière dont les mains leur sont assujetties. Un air de guitare les ranime comme les fleurs font des tombes. Le bol, la cuillère sont mangés bruyamment. Il y a sur les lèvres l'odeur sourde et féroce de la bière, de la viande. Les gestes sont violents, sans s'accomplir, même stagnants, même mourants. Et le pire sont les yeux.
entendra parfois le garçon blond jouer du piano désaccordé, près d'une étoffe froissée ou le vent d'un cerceau, le piétinement de bottes attendant d'être ôtées. Le son de l'instrument ne couvrira pas, à l'étage, quelques cris, quelques pleurs étouffés. Un poète nomme ces choses. Elles s'ouvrent, forcées sous sa langue, et seuls demeurent des accidents filmés en noir et blanc, nœuds dans le bois d'une table, étoile ou voile. Il écrit nuée morte sur la nappe en papier. Et puis le feu, l'ouragan, le sentier, l'éclat d'une pelle qui servit à tuer un Indien qui passait. Sa tête est plantée sur un piquet à l'entrée, manière de dissuader l'ennemi, même si cela est bien trop vieux et bien trop loin, et puis on ne sait rien, ou on le dirait mal, ce n'est qu'une histoire racontée du côté des vivants, devenant fantôme de plus dans les mains de quelqu'un qui a soif et qui prend. Moi je me tiens encore stupidement debout comme un cheval à regarder. Je me tiens sous une main dans l'odeur du cheval sur le bord du chemin, chaud semé de ronces, cheval muet, j'ai ma nuque envahie par l'odeur de l'homme blanc. Et dans le tourbillon des mouches, paralysé, j'ai dans la bouche le mort. Et reprenant mon souffle, ma baffe fait pousser des veuves noires, moiteur d'un craquement soudain. Je ne me retourne pas, il se peut que je ferme les yeux, il se peut que je hennisse, que je me cabre, éperon planté dans mes flancs. Il se peut que de moi, une autre image s'échappe, fantôme d'une autre enfuie, fantôme de lui ou de n'importe qui l'assujetti. Derrière les chemins de rivière, de ciel roulant dans le courant, les chemins de brouillard qu'on vient le soir, les chemins où les enfants jouent à la guerre, guidés par les yeux des maisons. Derrière tous les chemins, à peine froissés, se cache quelque chose d'indicible. Ici, d'autres odeurs, ramenées d'ailleurs, la chair nourrit la terre, dit le prêtre, venant d'arriver dans le champ. Il pousse la porte avec précaution, elle ne s'est pas encore refermée, cependant qu'il nettoie de son mouchoir une chaise pour s'y asseoir. J'attends que la porte me sépare de lui. Je déteste cet homme, nous détestons cet homme. À cet instant nous sommes deux, celle qui regarde, celle qui écrit, peut-être le cheval aussi. Sa manière de baisser les yeux sur notre corps pour l'aspirer, trou noir ou épopée de celle qui, la nuit venue, attache les bras au fond des cales percées. Les prostituées font des allers-retours sur le port, puis rentrent s'abriter sous la couverture cramoisie, sous les chandelles d'un vieux couvent. Lui tourne les pages du livre pour des femmes aux yeux verts, aux cheveux lourds. Leur vie s'arrête ici, dans ses mains, soulignant l'écriture, trahissant la parole. Au commencement était l'incendie et la langue naquit des flammes tombées du ciel. C'était une femme aux cheveux lourds et aux yeux verts. À présent, je tourne avec le cerceau dans la robe de Molly, tachetée de printemps. Un piquet, un harpon, ailleurs s'enfonce. Ailleurs, des corps brûlent dans la neige, interminablement. Attention, c'est la surprise. Ah. Oui. Non, mais je comprends. Ça me permet de... Exactement. Molly Fall, le poète la voudrait tantôt soleil, tantôt éclipse. Une andalouse, une danseuse en noir et rouge, frappant les pieds, tournant les mains au son de masques de tambour, au sommet de grands chars, vierge pleurant d'éternité, fermant la marche de la gloire.
dans le contraste d'une fleur éclate. Il dit qu'elle semble ainsi tableau ou symphonie, redit les jambes conjuguées par l'ascension vers son lit. Molly Fall, c'est une héroïne, pas un jouet malgré sa manière fixe de tourner. Je l'ai vieilli, son nom changé, les faites chuter parmi les fleurs cuivrées, dire non plutôt que oui, le poète le déplore et hoche la tête et me maudit. Rêver à d'autres corps surgis de l'océan, torse endurant, tatoué, serti, d'alarme en ses sirènes, ceci je lui ai pris. Dernière vision d'un continent avant que le ravage. Ce désir de Molly fou de l'automne, je me souviens, et l'étoile apparut sous la peau de lui tout près, précisément, la dernière note sur sa main froide. À la gauche, d'une absence. La porte du saloon est encore en train de se fermer. On devine à peine de l'autre côté le prêtre en train de marmonner, le sursaut d'un coyote. Dans le film, il y aurait des rêves prémonitoires, une intrusion dans un saloon abandonné ou bien une baleine émolie dans la blancheur du ventre. Une baleine émolie, réduite au silence du feu. Elle et moi avalés. Ismaël faisait encore rouler dans son sommeil, ses yeux révulsés, ses cauchemars de novembre. Et l'huile, calme, brûlait. Le danger arrive par la mer.